Nka shaaha mwenda z'eihangwe, abatuura nibwo baareeba omubiri gwa mutaahi waabo aha rubaju rw'entabire y'ebihimba gushangirwe amapapa g'ebishogashoga hamwe na n'ebinyaatsi haihi na n'oruguuto nyeigyendwa orwa Mbarara Kabale omu seeri eya Kagando omuri Nyakayojo aho omu rurembo rwa Mbarara. Ogu yaashangwa omu kyambu ky'eshagama abamwitsire bamucumisire ebisyo omu mbaju batyo baamuhenda amaraka Kandi baatsiga baamujuura, empare ye baginagire haihi na n'ahu bamwitiire. Naanye naaba informed ngu hariho omutsigazi yaabaire naraara omu seero yangye basanga afiire bamwitiire aha kwonka nateera landlord namubuuza angambira ngu n'amazima ngu tariyo omuka naanye nikwo kwija nkashanga omurambo guri aha. Okureeta omuntu bakamujuura n'emyenda, bakamwita, bakamushweka ebinyaatsi, mazima ekyo ekintu n'ekikorwa kibi munonga. Mbwenu itwe nk'abataka nitushaba gavumenti etuhe emikono aha kigambo kya security kugira ngu omu mwanya ogu ebikorwa nk'ebyo birekye kubamu. Ebi ebikorwa by'obwitsi bigumire nibiija emirundi mingi mingi na munonga abo abatsigazi abatakukora. Hati nk'eki ekintu eki buzima kyakora kubi munonga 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 so nitubajumirira munonga kandi bigumire nibibaho nibibaho omu mwanya gwaitu ogu. Nyakwitwa yaamanywaho erya Living okuruga omuri Mutara omu disiturikiti ya Mitooma kandi abaire naakora emirimo y'emikono erimu okuhingira esente na n'ebindi. Aba ari omuntu wa butoosha arikweyiya arikukora emisisa arikukora ebintu ebyeya nk'omuntu wa buriijo oku ayeyiya arikuba nk'oku araabe. Mwakimanya muta ngu afiire? Nyowe naaninduga omu musiri naashanga ahu abantu beekungaanyire naanye naahikaho kureeba. Mazimazima eki ekikorwa eky'okwita omuntu n'ekikorwa kibi munonga omu kicweka kyaitu kandi kibaire kitakabairemu mbwenu nitukijumirira abakuba bakikozire nitushaba ngu pooriisi ebaronde ebakwate ekozese kamera zaayo reeba ziriho aha erondoore abantu abo abakwate tukyerereza obumenyi bw'amateeka omu kicweka eki. Omwanya ogu bamwitiiremu guriho kamera ibiri kandi hati abatuura nibenda ngu pooriisi eshohoze akatambi akabamwitsire. Kamera ziriho aha kwonka titukumanya kamera ezi nizikora ziine mugasho ki ahabw'okuba ogu n'omurundi nk'ogwa kashatu hanu nihabaho obubenje nk'obu baitiraho abantu. Kamera ezi tukaziforowinga ngu batugambire what's going on omu ofiisi bagira ngu kamera neekora kwonka baronda omuntu akozire ekikorwa abura. Ahabw'okuba abantu boona kuruga ekiro kutandika n'ekiro buzima hasiima kuba hariho security y'amaani. Ahabw'okuba abantu boona hariho n'obu otakucenga hariho abakucenga boona ku bakwiza bayezwanzya hati osanga ekyaro kyona kyana. Pooriisi etaabaasa kugamba naitwe yaahika aha mwanya ogu nikwo kutwara omubiri gwa nyakwitwa omu kabafu ahari Mbarara Regional Referral obwo okucondooza kurikugyenda omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.